Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Ila hadirati Nabi Mustafa Muhammad alaihi Wasallam Wa ala alihi wa swajihi wa zuriyatihi wa ahli fikih al-fatihah A'udhu billahi wa rajim Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الشراط المستقيم شراط الذين انعمت عليهم غير المعذور عليهم الضالين امين

الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا جناب وضوء يا جناب طيب صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم السلام علينا وعلى عباد الله السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم

monggo kita samio belajar bareng-bareng ya ngaji bareng niki kok dinten iki awake subhanahu wa taala niatipun kula tumriki niatipun ngaji bareng-bareng ya mboten ngajari panjenengan belajar bareng-bareng belajar eling belajar ingat kitab Jawahirul Kalamiyah moko-moko pikantorinipun Allah Subhanahu wa taala dan bagi tambah ilmu manfaat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma arkanu aqidah? Iku opotoh utawi pira-pira rukune aqidah Islamiyah, Islamiyah? Ai tegesi asas suhat dasar dasari Islam. Arkanu utawi pira-pira rukune aqidah akidah islamiyah islamiyah sitatu iya nanem asya a piro uh, piro bukoro utawi wahya utawi wahya iman il imanu yo imanake billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala wal imanake wal imanu bimara itadahi kelawan malaikate Allah wal imanu lan imanake wal imanu kelawan piro-piro pi, pi Allah Mi -rasulihi pi rasulihi kelawan piro-piro wal imanu lan imanake beliau mir kelawan dina akhir-akhir wal imanu qadri lan imanake kelawan takdir Allah wapawahi rukuni rukun rukune utawa dasar-dasar akita islamiyah dasar-dasar keyakinan utawi akidah Islamiyah iku ana 6 yaiku iman tegese percaya dhateng Allah, iman dhateng para malaikat, iman dhateng kitab Allah, iman dhateng para utusan Allah, iman dhateng dina akhirat tegese dina kiamah, iman dhateng takdiri Allah subhanahu Toh, iman itu saja Iman itu adalah rasa Rasa yang di dalam hati rasa di dalam hati ini di dalam polbu ini ya. Rasa Dan ini apa-po Wahiku menurut pandangan syariat memang sedayonku enek singatur sappo singatur, menurut pandangan syarikat yo ya, gusti allah yo ya, malaikat ya kita be allah ya, utusannya allah yo ya, rasul pada hari akhir tapi arti asli ini ki secara tahu ki gusti allah dewi gusti ya, allah ini tak polantaran dari iso ya tanpa lantaran Allah itu bisa tanpa sebab Allah itu bisa Allah itu ahad ya laisa kamislihi sayun wa ya ya kun yang maha hidup dan yang maha menghidup tidak tak pakai pelantara bisa ini kan secara syariat ya secara syariat itu ada enam ya rukun islamiyah itu iman tekesi iman percaya adanya Allah itu masih iman ya masih iman ini secara saya iman kepada para malaikat ya jadi Allah itu masih mempunyai sifat menyuruh ya padahal dia ahad dia kalau berkehendak itu kun fayakun ya tapi syariat toreko hakikat marifat semuanya harus kita pakai itu karena berjalan bersama ya berjalan bersama kita tidak boleh syariat tidak kita pakai ya syariatnya harus kita pakai ya syariat torekot hakikat marifati harus kita pakai tidak boleh kita tidak memakai syariat semuanya harus kita pakai bapak ibu yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala ya Al-majhasu awalu utawi iku iku bil imani indalam ikang awal fil imani indalam narangaki iman billahi kelawan Allah subhanahu wa ta'ala kelawan Allah subhanahu wa ta'ala kaifah iku koyo opo al imanu utawi nimanaki billahi kelawan Allah subhanahu wa ta'ala iziq kelawan pelubal hiwa utawi iman annaka kita iku nyenta ning katake sira Allah ing temen Allah Subhanahu wa taala Subhanahu wa iku persifatan pijami ikelawan segala sifati piro-piro sifat kamalikan sempurna pijami sifat kamalihi pira-pira sifat yang sempurna. Jadi Allah itu mempunyai sifat yang sempurna ya. Kita ya mohon maaf ini Bapak Ibu yang dirahmati oleh kita di sini sama-sama belajar ya. Kalau ada kelirunya, kalau ada salahnya kita sama-sama mengingatkan mudah-mudahan ini benar menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala. Allah itu sifatnya kamali, kang sempurna. Dan delok itu ayu, mendelok, dunyo, megah-megah, itu Allah, sifatnya sempurna. Jadi ini adri -ojo menarik, keluar, tapi tariklah ke dalam. Tariklah sifat kamalinya Allah, itu sempurna. Melihat orang cantik, melihat orang punya mobil, itu kalau tidak ada Allah, di situ tidak ada urip di situ, yang menguasai Ahad ya laisa tidak akan bisa bapak ibu yang dirahmati Allah itulah sifatnya Allah kamali sempurna Allah itu maha sempurna ya kalau kita ini maha kekurangan makanya kita mendekatlah ingin bertemulah kepada Allah supaya kita itu ada nur nurullah cahayanya Allah baru ini nurunya Allah belum kita ketemu Allah betapa dasarnya kalau kita sudah bisa bertemu Allah ya sifat kamalannya Allah aja luar biasa melihat wanita cantik itu kalau tidak ada urep singwasai yaitu ahad Allah itu tidak akan begitu bodoh koyok patung patung itu kalau tidak ada yang menjalankan tidak akan tidak bisa berjalan mobil juga kalau tidak ada hidup yang menjalankan urip yang menjalankan di luar maupun di dalam diri kita tidak akan bisa bapak ibu yang dirahmati Allah makanya wa munazzauhu lan iku dan bersiagaan jami'i sekabihane sifati pira-pira sifat kang nukson kang kurang <heures> kalau manusia itu sifatnya kurang tiga itu nyongke kurang tiga i kurang tiga i dikasih rezeki sedikit kurang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala enggak mensyukuri bawahi Allah Subhanahu Wa Taala makanya Allah kadang jadi gusti Allah itu menurut tauhid orang menguji sopo ya gusti Allah Dewi enggak terserah Allah nah dewi keyakinan ini wah gusti Allah ini ada nerimo sabar nerimo iling pasti gusti Allah akan nambahi rahmati Allah subhanahu wa taala bapak ibu yang dirahmati Allah subhanahu wa taala sebelumnya saya mohon maaf di sini tidak ada saya mengajari bapak ibu dan sahabat-sahabatku semua kita sama-sama belajar ya sama-sama mengaji mudah-mudahan lantaran kajian saya ini sahabat-sahabatku semua bisa senang ngaji bisa senang belajar bersama mudah-mudahan sedikit dari saya kurang lebihnya saya mohon maaf wabillahi taufik walidayah waridawalina wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh